нэһилиэгин олохтоохторун Улуу Кыайыы 75 сылынан эҕэрдэлиибин! Бары дьоллоох буолун, дьоһун дьон буолун, үлэһит-хамнаһыт буолун! Ол онно сылдьара өлүү, өрөгөй тыынынан тыына, ким да тугу да араарбакка хомуйара, ылҕыыра олоҕу Санааны түһэрбэт буойуттар, хорсун-хоодуот солдаттар өлүү хараҕын утары көрөн туралыспыттара эйэ олох иһин тобуктаан туран махтаныаҕыҥ, биһигини көмүскээбит буойуттарга эһиги баар буолаҥҥыт биһиги дьоллоохтук олоробут, эйэҕэ Күндү Өлөчөй олохтоохторун, аймахтарбын, оҕолорбун, сиэттэрбин, хос сиэттэрбин Улуу Кыайыы 75 сылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин! Баҕарабын бу ыарахан кэмҥэ, ыарыы кэлбит кэмигэр, бука бары биир сомоҕолон, бэйэ-бэйэбитин харыстаһан бу ыараханы туоруохайын уонна кырдьар кыттыспатын, ыалдьар ыалласпатын, дьиэ кэргэҥҥит чөл олохтоох буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Өлөкө нэһилиэгин олохтоохторун, бэтэрээннэр сэбиэттэрин аатыттан Улуу Кыайыы 75 сылынан илии-истин эҕэрдэ! Баҕарабын барыгытыгар доруобай буолун, дьоллоох буолун! Улуу Кыайыы 75 сылынан барыгытын эҕэрдэлиибин! Дьоллоох, эйэлээх олоҕу баҕарабын! Аны хаһан да сэрии буолбатын! Биһиги Алтан нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторо, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданиннара Роман Егорович уонна Татьяна Петровна Улуу Кыайыы 75 сылынан сэрии тыыл ветераннарын, нэһилиэк улуус олохтоохторун, эдэр ыччаттары, оскуола үөрэнээччилэрин, детсад оҕолорун Кыайыы 75 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Мин Татьяна Петровна Кыайыы сылын кытта тэҥ саастаах Чурапчы көһүүтүн кыттыылааҕа, ийэм иһигэр сылдьан Кэбээйиттэн кэлэн Нуораҕанаҕа төрөөбүтүм. Кыра эрдэхпиттэн, оҕо эрдэхпиттэн эрэйи-муҥу көрөн, ас-таҥас тиийбэтин билэн улааппытым. Дьонум эрдэ олохтон туорааннар, интернат барахсан биһигини иитэн, үөрэнэн, үлэһит буолан, Алтан орто оскуолатыгар биэһэн төгүрүк сыл устата биология, химия учууталынан эҥкилэ суох үлэлээтим. Саха Республикатын үтүөлээх учууталын аатын сүгэбин. Кэргэним Роман Егорович холбуос, сопхуос үлэтин ветерана, 54 сыл ыстаастаах, Байкалов сопхуос, Бүтэйдээх сопхуос лауреата, оройуон чемпион сылгыһыта, тыа хаһаайыстыбатын, Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын туйгуна. Биһиги бүгүн дьоннорбут тустарынан кэпсиэхпитин баҕарабыт. Аҕабыт, эһэбит Стручков Егор Дмитриевич Первэй 1893 сыллаах төрүөх, 1978 сыллаахха өлбүтэ, 85 сааһын туолан баран. Кини эдэр эрдэҕинэ Алдаҥҥа икки сыл көмүс хостооһунугар үлэлээбитэ. 1936 сыллаахха Моорук Суолатыгар Калинин холкуос плотинатын тутуутугар үлэлээн республикаҕа бастакы стахановец буолбута. Ол грамотата бу баар. 1936 сыллаахха суруллубут грамота. Кини сэриигэ 1943 сыллаахха ыҥырыллан Забайкальскай военнай уокурукка кирпииччэ собуотугар үлэлээбитэ, онно кыайыылаах үчүгэй үлэһит буолан кинини бочуот дуоскатыгар таһаарбыт уонна грамота биэрбиттэр уонна лучший обжигатель извести диэн звание иҥэрбиттэр. Ол грамотата бу баар. Онтон сэрииттэн 1946 сыллаахха кэлэр уонна Чапаев холкуос төһүү үлэһитинэн үлэлиир уруккутун курдук уонна 1953 сыллаахха республика от үлэтигэр звенота республикаҕа бастаан Кыһыл Знамяны ылбыттар. Көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамянан наҕараадаламмыттар. Кэнники Байкалов сопхуос буолбутун да кэннэ үлэлээбит уонна бу Бочуот кинигэтигэр таһаарбыттар биһиги эһээбитин. Так, биһиги эбэбит Стручкова Анастасия Романовна 1916 сыллаах төрүөх уонна 1996 сыл аҕыс сыллаахха 83 сааһын туолан баран күн сириттэн туораабыта. Кини үйэтин тухары ферма үлэһитэ, доярка, субан сүөһүнү көрөөччү, вот сэрии сылларыгар доярканан үлэлээбит 12 ынаҕы бэйэтэ ыан, ньирэйдэрин көрөн, отун бэлэмнээн, киллэрэн таһааран Вот оччотооҕу доярка үлэтэ диэн ынырык ыарахан уонна бу пуруоҥҥа итии таҥас тигэн тигэллэр эбит, заёмҥа харчы биэрэллэр эбиттэр. Онон бу кыайыы буоларыгар эмиэ бэйэтин кылаатын киллэрбит киһи. Кини бу сэрии сылыгар биир ынаҕын уонна биэтин иитэн оҕонньоро кэлэригэр хаһаайыстыбатын эспэккэ олорбута диэн оҕонньоро үөрэр этэ. Кини Сталин мэтээлинэн наҕараадаламмыта бу үтүө үлэтин иһин диэн. Онтон кэнники бу сут кураан дьыллар тураннар оҕонньорун кытары тэҥҥэ туохха Амма Харыйа Арыылааҕар, Уус Миилгэ, Арҕаа Хаҥалас Харыйалааҕар Дьөппөҥҥө тиийэн сүөһү кыстатан кэлэллэрэ. Кэлин үлэ уонна тыыл ветерана буолбута, Жуков мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Сэрии буолбатын, эйэлээх күөх халлаан анныгар үлэлээн-хамсаан дьоллоохтук олоруоҕун. Биһи аҕабыт Назаров Андрей Григорьевич 1942 сыллаахха Ийэ дойдутун көмүскүү сэриигэ барбыта уонна соҕурууҥҥу арҕаа фроҥҥа Харьков туһаайыытынан Румынияны босхолоспута. Ол сылдьан сэриигэ сылдьан ыарыһах буолан сыыйыллан кэлбитэ. Оттон кэргэним аҕата Барабанов Николай Яковлевич сэттис кылааһы бүтэрэн баран сэриигэ тылланан барбыта уонна хорсуннук сэриилэһэ сылдьан атаҕар араанньа буолан төннөн кэлбитэ. Биһиги ити аҕаларбытынан, эһээлэрбитинэн киэн туттабыт. Днепр тымныы долгуннарын туоруур саха уола, тула ууга бырдааттанар ардах буулдьа суола, туораан, немец окуопатын күдэн-таһаан тэбэр, өстөөх үөрэ куоппутун диэн кирдэр кимэн киирэр, ахта өстөөх пулемета өлүк кини тула, онно аргыый сыылам үөмтэ саха туйгун уола! Махтал эйиэхэ бэдэрэн иһээбин, мин эн тускар парааттаан хаамабын, сүрэҕим тапталлаах эбээрэр сэрии ылар сылларын ааспыккар. Эһээбит барахсан эдэркээн сылдьыбын, эйэлээх олохпут иннигэр өстөөҕү кыайбыккар, эрэккээн эн тылга хорсуннук күрүлээн, эрэйдээх кыалҕас сыллары ааспыккар. Сибэкки дьөрбөтүн эһиэхэ уунабын, сөҕөбүн, хайдахтаах буурҕаны ааспыккын Бу дьоллоох олохпут туһугар охсуһан, бүгүҥҥү сырдыгы, кэрэни ууммуккут. Өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, махтанабыт! Биһиги хос эһэбит Андрей Григорьевич Назаров Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа. Кини фроҥҥа 1942 сыллаахха тиийбитэ, Харьков, Румыния босхолооһунугар кыттыбыта. Кини доруобуйата мөлтөөн, 45 сыллаахха нэһиилэ дьиэтин булан төннүбүтэ. Кини тыыннаах төннүбүтүн иһин биһиги бу дьоллоох олоҕу билэбит. Биһиги хос эһээбитинэн киэн туттабыт. нэһилиэгин олохтоохторун, үлэ, тыыл ветераннарын, ыччаттарын, үөрэнээччилэрин Кыайыы 75 сылынан истиҥник эҕэрдэлиибин! Аан дойдуну аймаабыт 1941-45 сылларга Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриигэ биһиги нэһилиэктэн эдэр, туруу дьоммут кыттыбыттара. Сорохторо сэрии толоонугар охтубуттара. Ол курдук Павлов Афанасий Ефремович, Софронов Егор Васильевич, Сидоров Сава Прокопьевич, Попов Филипп Иннокентьевич, онтон да атыттар. Ынырык сэрииттэн тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ биир дойдулаахтарбыт Сидоров Афанасий Прокопьевич, Бүлүүкүн Петр Дмитриевич, Барабанов Николай Яковлевич, Попов Степан Михайлович, Попов Александр Павлович, Попов Егор Васильевич. Кинилэр олохторун билигин оҕолоро уонна сиэннэрэ салгыыллар. Бу сэрии ветераннарын аҕыйах ахсаан оттон аҕыйах ахсааннаах дьоннорун ааттаталаатым аҕыйахтарын. Кинилэри кытта алтыспыт буолан үтүө эрэ өйдөбүллээхпин. Тыыл ветераннарын Куястырова Анна Семеновнаны, Стручкова Анастасия Романовнаны, Сидорова Варвара Прокопьевнаны, Стручков Егор Дмитриевиһы, Мачитов Иннокентий Михайловиһы, Тимофеев Роман Ивановиһы, онтон да атыттар ааттарынан киэн туттабыт. Хаһан да сэрии буолбатын, Улуу Кыайыы албан аата уруйдана турдун!